gentille situation dans la banque. Travail sans histoire, boulot de confiance, peinard, mois double. Choisissez une carte. 9 de trèfle. Vous avez choisi le valet de cœur. C'est parfait. Remarquez, je ne veux pas ôter le pain de la bouche aux illusionnistes, à chacun son métier. Et les vaches, comme on dit, seront bien gardées. Mais vous allez voir. Évidemment, la banque, dans les débuts, vous me direz, c'est ingrat. Non, d'accord. Mais moi, je répète, c'est pénal. Et une fois qu'on a pris le train-train, il n'y a plus qu'à laisser courir. Attention! Les forces de la nature vont s'ébranler.